talo fatu Samoa I lo malei fo mai le nei Taeao fo. O le atatou Tapuaiga I le atua. O tala mai le langi le mamalu o le atua. O whaalia foi le vani monimo ngā luenga ona au. Tatou tala. O mātou waia lo mamalu malo siri ese lo mātou atua. Na o mātou waulia le nei aso fo. Fia mai alo nganga pa ia e tau tō rua mai mātou. I le nei Tapuaiga I umea uma. Wha fo I atu le vii. I le suafo Yesu Keriso le li I male whaola. Amen. O le whaitawina o le tuspaia. Tusfilifilia. Tusi a Paulo I le kalesia I Efeso. Efeso o le mata au pe wha. Whaitau mai whai upu mua whaangata mai le wha. Efeso mta au pe wha. Whai upu mua angata mai le wha. Wha whonga maia I a whionga pa ia alo tātou tua. O le nei. O au o le wonono tia ono le li. O te ai o iatu ia te o tou. Ia o tou sa wali e tusa ma le wala au wala au inai o tou. Ia o tou roto maulalo. Banga malu. Ma ono sai. Ia o tou wha pale pale le tasi le alofa. Ia tau whai o tou na ta hawhi loto nga tasi. I la le anganga le noa tanga o le file mu. E tasi le tino. E tasi foi le anganga. Wha peo na wala au inai o tou le wha moe tasi. Ua wala au inai o tou. Wha manuia mai le atua le whaitawina o nana whionga pa ia. Mai e iate I e pelevi inga. E whaavau lava. Amen. O le launga le swafo le atua le tamā. Le atua le alo. Le atua le nganga pa ia. Amen. Maua le tātou matua ma le tusi sa whaitawina. E peso o le mata au poe wha. Au e filifilia le whai upu momua. O loo iai leina e whaapero na whaitawina. Ia o tau sa wali. E tusa ma le wala au. Wa wala au ina ai o tau. Ia o tau sa wali e tusa ma le wala au. Wa wala au ina ai o tau. O le manatu au tuo le ne yaso. E tusa ma le whasinonga tusi whaita waso le kalesia. O se ola e ta tau mo le wala awina. O se ola e ta tau mo le wala awina. So se tō whinga whapitoa lava. E tō whia pe wala awina I seisi. E iai lava lana tautonga e whai. O le tautonga le nā. E ta iala I ailo na wala awina. Po le whatino ina o na tō whinga. Ina ua tō whia le atua Israelu e whai mona nu. Na ia tu ina ia mose le papama. E tu si ai tu la fono e se fulu. O tu la fono na tata ia la ai. Le olo le nu. E tu sa manolato wala awina. E whai manu o le atua. O tu la fono. E tau si ai le watapuia ma le atua. O tu la fono. E tau si ai le wānofo. O le tasi tangata. I le isi tangata. A ina wāwhio mai e suri laulangi. Na ia ilo ai. Wa lea vea tu la fono. Matai ala. A ua vea mapuni ala. O whaangata e tai utaia. Maa upenga e tau miai. Le saaro tonga o tangata. Pa mai Yesu. E tusa o le moli maua matai o. O te le isau e talepe. Pe ta tala le tu la fono. A ia whaatau nuina. Na whaadia Yesu. Ia nā o onga malana ngā ruenga. O le alofa e whaawai ai tu la fono. Le lawana toi whaaupuina. I le tu la fono sili. Ia e alofa atu I le atua. Malau loto atoa.
ma lou tangata atoa. Ia e alofa atu fo i le lua tatua oi, ia pei oe lawa ia te oe. I oe, o le maliu ma le toe tū manu malo o le tātou ri whaola, o le tau alunga le nāro na alofa tū noa. A le wala uina fo le nāu tātou, a vea oe mau ma kerisiano, e moli mau le alofa o le atua. O le visiri, o le ale ta iala, moro tātou wala uina e vea ma kerisiano, e tusa o le manatu au tua le nei Taeao. O lea ua o a ma wha manatu maita i ala. Wha mawhana whana tuai le apostolo Paulo, i kerisiano i Efeso, e pei o na tātou whaitawina. Ioe, o upu ua whaafaro tangi au i lo tau whaafonga, ma sa mātou whaalongo, ai tā longo pēa ma se whau, a wao le tu siri o na whaingatai leita i ala, o lou whaataunuina, ma lou whaatinoina, o le loto mauralo, o le anga malu, o le onsai, o le whaapalepale a atoa ma le alofa. Samoa ma lau whaafonga le nei Taeao, o le whiautau whangu le nao le tala le lei. Ai lea o ia e lau puata ma whainga, e le whea ngai fo i mawini tāpang, a se whaamanatu tāua le nā. E ta iala ai na tātou wholaua, i le amatanga o le tausanga fō. E au soe, a ma whai o na tātou whaatino nei ta iala, e le whisiringia le manuia, o na tātou whai ngā malanga le nei tausanga. O le ama futa i tātou mo whialafani, ai maisi o le avea matino e tasi, e tusa o la pau. A wāre wha moe lava leo nei ta iala mātanga o fie, ina ia mawhai o na mafuta whātasi, le wha nau o le atua. Ioe, wa telefo i lui tau, wa lulu ina masati ai tātou whātua, o le popo lenga ma le fisiri, po ua tātou le muli e nei ta iala. Samoa, o le tatalu, ia awalawa le imanu malo le pongi sai le malamalama, e tusa o le moli maua ioane, o ta iala a Paulo, o ta iala lava o le malamalama, e le to e pongi sai la tātou savadinga, tātou te lima fatasi, savavali ma pepese fia, o tātou o whanau o kerisiano. A mai pisile el perfetta o mika. O te alu atu mani ai lumo le ali. O te ifo atu mani ai le tua. I oe, na tu e tadi e lava le perfetta i nana fisili. Fai le ami o tonu. Nau le alofa, ma le loto wha maurana. Manuia lo tātou wala awina. Fai wa mati ute le nei tausanga. Manuia tele oe Samoa, ona Yesu, amene. A tātou pese le pese, se lau lima sepulu marfitu.
a tātou ifo matatalo. Lo mātou atu ai, whaia le langi, ma le nei lalolangi. O le atua lava oi o le amatanga, e le aiso na taanga o na nafi ma le aso, e o lava i le whaavavau. Yesu Keriso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. E nganga pa ia lo mātou psosoani e tautou lua pēa mai mātou. Whafo i atu le vi inga lo mātou atua i ulungu. I lo alofa ma lo wanga le lei. Wala whai lo watu nuu ili nei Taeao fau. Sauni foi fe au mga alwenga. O le tangata lava ia i lana i whai. Ai mei se foi o whanau i a o. Mātou whawhetai ala ulofa ma lo wanga le lei. Wa ria foi le nei aso e whaopopo i le whaitawina aso mātou wola. Ha o mātou iai le nei laulande. Whawhetai le ola ma le malosi ua e fōa i mai. O lau pule whaasoa soa lo mātou tua. Whawhetai lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou ta ma tina. Pula la ngoto lo lātou soifua. Lo mātou atuai, lo whangia i lātou lo mātou ta ma. Whamanuia i a te i lātou maua lo lātou malosi. Lo mātou atua. O mātou ta tau le whawhetai. Whawhetai tere lo mātou atua. I mea malawa ua e whaia. Lo mātou ta mai, o mātou ta talo foi lo mātou atua. O mātou alo ese lava malau fio e te leo taimi. Mātou whamaulalo lo mātou atua i e lofa. Whamangalo lo watunu. I e lofa, i e fisoasoani mai, i e whaatasi mai lo mātou ta ma. I e foi lātou, whai mātou mo lātou whiri. Whamanuia atu i a te i lātou. O i lātou foi lo mātou atua o lo tau mai lei i me mātou te leangai. Whamanuia i lātou. Wa mātou te talo atu, i a whamanuia lo watunu. O le tangata lava ia i lana tāleni e whai. Soasoani atu i ai lo mātou ta ma. Mātou te talo i alofogia le mālo. I tamai tai pale mia. I le ngata i lea. O i lātou umafoi o ulu matanga luen. Ne yaso whai o matiu te utofi ai. Whamanuia i a te i lātou lo mātou atua. Oe o mau e whanoa noanga. Whamawhana o e lau fio. O ai o fia mau a lau fisoasoani. La bea i oe lo mātou ta ma. Oe o i ai o popua ngā tia i whale mai. Ta mama tina male whanau. Ia lo whangia o e lo mātou tua. Lea lo mātou ta mai o la mātou talo lea. Nisi mea o lea a fia la mātou talo e si le fia. Ia mātou tu ina atu i lau fia o lo mātou ta ma. I lunga ia te mātou malawa le lofa tu no o e lo mātou tua. Le lofa sili ese o e Yesu Keriso. A toa male mawhatanga malo lava anga pa i nei. E o e le whawavau lava. Amen.